Special request menu untuk si kecil yang lagi sakit batuk pilek. Sup ini pun cocok untuk dinikmati sekeluarga. Dan resep ini bisa dimakan untuk usia 6 bulan ke atas. Kita sesuaikan tekstur aja ya bunda. Yuk kita bikin sama-sama di rumah. Assalamualaikum, masak sayang, masak dari hati untuk yang tersayang. Subscribe, aktifin loncengnya ya. Seperti biasa, resep lengkap ada di akhir video. Nah, yang pertama masukkan 1 sendok makan minyak jagung dan 2 siung bawang putih dan jahe secukupnya. Kita tumis hingga wangi ya bunda, lalu dimasukkan 1 siung bawang merah. Kita tumis dengan api sedang. Kemudian masukkan 1 buah wortel yang telah dipotong-potong. Tambahkan 1 buah kentang mini. Dan tak lupa kita pun menambahkan 500 ml air. Kita aduk-aduk hingga rata. Masukkan 1 kayu manis kecil, lalu 1 bunga lawang, 3 kapulaga, dan cengkeh. Kemudian masukkan kaldu ayam, garam, dan merica secukupnya. Silahkan koreksi rasa ya bunda. Setelah diaduk-aduk, kita pun masukkan 200 gram ayam filet. Nah, ini saya tambahin lagi kaldu bubuknya dan kita rebus hingga sayurnya matang, kurang lebih 15 menit ya bunda. Setelah itu kita matikan, lalu taburi dengan bawang daun dan daun seledri secukupnya. Aduk-aduk hingga rata. Ini dia sup khusus anak yang batuk pilek sudah jadi. Ini tuh bener-bener ngangetin banget ya bunda, ngangetin tenggorokan dan jalur pernafasan. Tekstur ini bisa juga disesuaikan dengan umur si kecil. Dan di musim hujan kayak gini cocok banget deh bun, bikin sop-sopan yang enak dan sehat. Nih anak pun lahap, gak perlu pakai nasi pun gak apa-apa ya bunda, karena kita sudah masukkan kentangnya. Khusus untuk anak 6 bulan bisa kita blender ya bunda. Nah seperti ini, tinggal ditambahkan dengan butter ataupun keju bell cube. Insya Allah anaknya akan lahap deh bun, karena ini benar-benar sehat. Support terus channel ini dengan subscribe, like, share, ataupun request resep lainnya ya bun. Dan ini resep lengkapnya. Thanks for watching, see you on the next video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.